Temaşakar ezîz, Seyda Ustaz Mala Mehmed Elî Hunîd ma yê sohbet kên, sohbet ma derheqê xebatê yi de, derheq şîîrû yi de, hem derheq xebatê edebîyat zazakî de, hem zî derheqê xebatê teblîx îslamîyetî de çi xebat ken, ma ey ser tê qal kên. Seyda, ti hîna xeyr ome, sarê çimû ser ome. Ma tu rahatsiz kenî, ma tu anî ti zehmet vînên, ma tu ra persên, ti heq û helal kî. Ene zehmet bir rehmet. Allah tu ra razî. Pê îftixar ken. Çewlîg id yew zat wefat kerd çend serrî ver. Lajî va ti mewlid zazakî on, ma tîya mewlid on. Zaf însan ame, bad ma pê hesey şeş hot heb alim îcazetlî, belediye başkanî zaf amey. Ma başle kerd, yo genc wirişt, merheba, ti xeyr amê. Yo genc wirişt, va Seyda, Allah tu ra razî, tu zonê ma zazon vist pîyase. Mi va ti, va mi rê duayê mi, mi va ti kom? Va belediye başkanî ya. Mi va hê mîrîko, çiqas ti wiş, ti tim başkan î. Milet wê va ma enî ver aciz kerd. Va wa eno çi rê yona bîyor. Va binê yanî virêj. Belê. Yanî wextik yew çîk Allah îrade bikir, yew pî ha yew pîyer ra, eya pî hende yew zeytun a, feqet çend heb bezrî ha tedî. Merdim xo mi nîyozo. Belê. Von her halde yew quyî aşonên yew bîr veng. Pey ciwalon ra bezrê tîyo dekîn, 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 dekîn. Eya ew bezra va pir bin yew tîyer. Belê. Halbukî otir nû. Qelem ma otir ê, aciz. Feqet qelemê qudret Allahî zaf înce ya. Belê. Zerrê yew bezrad yew tîyer. Zerrê yew tîyerin yew baxçe. Zerrê yew baxçîd yew oba tamamen pir tîyerî. Ha niştey Homay Teala hikmetî xerîb, we xerîb hikmetî xerîb, we rind hikmetî rind, we hol hikmetî hol. Inî cilwê yî ki gerek bon tira yew ders bigir. Seyda, ena xebatê tu ma rê di qisimî est. Yo xebatê Îslam, derheq Îslamîyetî de, teblîx de, tu bina çoy ra maaş nigirot, û ti îlim xwu, ti îna tepe tasarruf kenî, teblîx kên. Hem wini de, cê xwu de, kê xwu de, hem cumî de tu xebitî, hem zî ti îna seyar ti gêrên, Homay ti gêrên, ti Teala teblîx kên. Yo ku zerrê yê weşt, yo merin vist pîyase, dinya pê hesîyena. Belê. Dinya pê hesîyena. Eke degîl Tirkîye ma têda, getir Ewropa diz enî şêr zazakî, ona ha gêrîn. Belê. Malê ma, sedê ma, ustaz ma, pîyorin xebitîyê ma, Homa xwu pîyorin. Ez pê enîn îftîxar niken. Ez yanî yew çîk nîya. Ben sebeb. Feqet Homay Teala ez ki düşmüş ben, sey mi însan zaf ib. Belê. Yew ap mi bi, mi ra pîl ib, mi ra zexm ib, pehlîvon, birayê mi ona. Ma hîrê emin başlê ders kerd. Babî yew dapat dey mi r, ez berma, ey yeş bî şî. Laj Zülfü Axayî min yê ma şit dadê yê werdi. Ez bera dadê xwu het va Mehmed Elî pîyê daw pire bermir, vênda Zülfü Axayî va bîya xanim, Teyba Xatun. Ame, va ti qey bermên? Mi va pî mi yew lapat dey mi r, onarên Dewrêş Axa yers bî, so wir ma hên niwanên. Ew mi va îz peşmon a, ez qayîl a xwu rê biwan. Va keşke ez telebî babî tu bibîn, yew lapat mi r dey. Belê. Mi va, ez nêzon, mi va qey? Va cey lapatê xocey, va telebî adir cehennem ra mehfeze kena. Belê. Va şu lew dest rûn, va biwan. Va biwan. Tu hem teblîx dîn Îslamîyet tu kerde, hem zî pê zonî dadîyê xwu, pê zonî Mi zon ma ra hes kerd. Belê. Ena ma rê ercîyaye ya, ma enêk ma zon, mala, kitab verîn mala Ehmedê Xasî nuşto. Ha. Ene diyine Zazakî ser Mala Osman Babij nuşto, Siwerekijî. Gerek ma zon, heta inkê malumat diyo ma, ene hîrin iz tu nuşt. Ha. O ena xebat, yanî şîîr verîn ti çend serrê tu nuşt? Tu vîr dîyen? Şîîr verîn mi vîr yen. Belê. Mi vîr yen, do çar serrê şa Diyarbekir. Belê. Xocey va da tu şawen yew mektub ra tu şawen sêr te Qur'on xwu tecwîd ra wonen, musên. Va ez hîrî mektube nusen, tu şawen Şêx Cizîr baneyê tu rê won. Ma ona yew temînat girot, ez hema Diyarbekir de, mi va ez şîr Seydayê Mala Xasî zîyaret bikir. Mi sinîk va, nanê ew mewlid yi mi rê teblîx kerd, teblîx yi va mi het bibin mi deyn tu. Ew merdimek ma emanet hîrê heb dey, mi vat vila kir, va kerd vila, nesîb tu tede çin e. Va îz tu rê duayê ken, înşallah tu ben şaîr Zazon, tu yew mewlid Zazakî nusên. Eya dua yi ra ona yew hub lîson ma kot zerrê mi. Belê. Mi va Allah biden, mi çend kelîme bardin yew ca. Narê babî mi ena kelîmak newe ders dayn mi, hema ez 4-5 serrê bîya. Va ek yew lacî tu resa, beşa û bersiga mekteb medresa, ti nekes mem sey kesa, hîn peynîyê tu bes a. Ena mi ona tekrar kerdîn, mi va eceba ena babî mi demek şaîr o. Bad yi wefat kerd, wefatî ra pêrî mi o ombaz xwu medrese Mala Ehmed ra va, mi va bo şima bi îcazet girot, ma hema ez a newe wonen. Ez mubtedî ya. Narê zon Zazakî di binê yew kelîma nelayîq serf kerd. Ez zaf pê qehrîya. Mi gerreyê yew zatî diker, ê zat va, va ez hatîya, va binus. Eya ayî mi nîşt. Ez o wexto di şeş dot hot serrê bîya. Belê. Meya ona nîşt fek ra. Ez şa qubê Şealedîn ma het ust, o qube di o vatê xwu mi hêna nîşt qelem. Pê qelem ra. Meya vist pîyase, îmam ma 41 serr o ma rê îmametî kir. Mela Henfî, Mîr Ehmedon ra. Îmam, mi va seyda ona yew çî mi nîşta hê bolne yazî mi, ota yazî mi zaf rind nêbi. Va ena bid mi, yazî xwu ra nused. Yazî rind, medrese Şêx Hesen Efendî di wendid. Osmanlıca hol ya zî niştîn. Badî ma ona kot qal, yo dikoncî ba bi, ma de heya qesîdeyê xwu vaj. Veng qizon benê qîtên weş. Wext yo ma pî mî werd. Vizêr pere ez ame tê bîya misafir yo merim nameyê Medenî. Belê. Yo pîyû îxtîyar bi, vate çare mi vat, hûn ra vate, hûnê pîyon rê. Ez hêwa va, wulay guncan şima pî ardin tîya ruetîd, va kerdin wişk ardin tîya ruetîd, filo. Ona rê wext yon benê veng merim ben weş, ma ya qesîda vay, va hur, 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 dikon de bi, war dikon ra pesîd ena kom veta. Seyda ra pesîd, îmam ra ena kom veta. Seyda va, va o kawin va ey veta. Çend tên mîyan vijyey, de be xwu bêlû kerd. Her sinif ra însan est. Belê. Fors mi şikit. Belê. Va wey, va ma zî va qince yo şêx veta, yo şêxzadî, yo alim veta. Wela ne çi zonî ne qanûn vaj. Nare Mala Hemdî va, va şima ne zon xwu ra çî zon, ne zon erebî ra çî zon. Va enê zon ma va ha vejin pîyase. Ena qal Mala Henefî va ha vejin pîyase. Mi yi ra yew îlham girot. Mala Henefî o, îmon ma. Îmon şima. Ha, îmon ma. Bîr Ehmedon ra. Bîr Ehmedon, çî ra, Deşt Balî ra. Narê mi sankî yew îlham da mi. Ona gueş ma haware. Mala Henefî medresu Osmanlıya, Osmanlıyo de ders wendî bi, yanî uca tehsîl kerdî. Medrese Şêx Hesen Efendî çawuş nêbi. Ene gason estîya kiştê Bîngwin ra. Belê. Mala Îbrahîm o çawuş. Mala Îbrahîm amên kê ma yo zeîfek ib. Zad kê bi werdîn. Gedê, kedê geyo niwerdîn, no niwerdîn. Yo dewrêş ib ona. Ona rê pî mi yê pîyera hes kerdîn. Ew bad ama şi îke Necaron turbeyî usur qube virêj. Kunca? Necaron. Necaron. Necaron, evet. Necaron. Pidî bi belediye hêna dew bî bêrê kêm, belê, îke belediye ra kewta. Kewta. Feqet weş bîrê tede est. Qarşî pird Gulişkir wever ha, wever pird, wever hêt qîblî ser. Necaro ha uca. Uca enê kerrey vijî, kerrey. Belê. Mermer. Belê. Mermer vijî. Bayê mi vatê ma, mi vatê ez Osmanlı kî nuştiş, wendiş vatê ez Mala Henefî ra musa. Ha, ha. Zaf weş nuştî. Belê. Yanî o wexto yazîyê bira rind ib. Feqet enî pey ra jî bi dewam kerd, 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 belê, ona nişte. Zafin werê xo ardên me. Belê. Vatê wellahî maşallah yazî ti rind. Belê. En şiîr ti sok, yanî çiz yên xiyal tu, kê ti nusên, ti şew nusên, ruej nusênî, ti kîye nusên, ti vera baxçe nusênî, sêr kueyûna nusên, ti ça nusên? Babî mi bêkar a. Belê. Babî mi ra yew qal bo. Binê mi rî giron yena. Ez duşmîş bena, ez sinî ene vateyê biyarî ca. Nişken biyarî ca, hêvîr ma sinî onca. Ez remen şin yo caw xelwet. Mi eştin gueş binê deyêr vatîn. Uci ra pêj mi inî şiir vatîn. Wexto ke ez zewca, xanim mi ra çî weştî. Ma vaj, îhtîyacê kî çina hete weştî. Ez dinen pere çun, mi zaf sıkıntı onta. Eke ene acizê mi de bê îhtîyac besê sebîyo, eke ez onen pere zaf. Belê. Feqet o wexto yo qurişî texmîn bikir, yo qij mi lemon duzî weşt, mi va e. Ez şiya Xarpêt, Malatî çend yew mi de menda, Perê çinî bi ez yew mîsal nêmendo zî bigîr, hama zî mi rê derd. Narê qanûn o qeyde çî vatîn, mi hîn xwina wexta cêro çîna, çina qaz yaxê mi binê lambay xwu kerên sist, yew wextê mi bi kutubxaneyê mi. Ez şin uca di tir kinco ra rakotî. Mi binê hon xwu ginotîn, ez yew de xwu aqilê. Ez xwu aqilêne ke ha mi fek de ez a vûn. Vatê wila enê yew fursut. Eceba hon mi yon ez a kurî, îstîrehet bikirî, nîyo ez bin ser sibay bidis. Mi vatê nîye. Mi qaçirmiş ke ser sibay xwu vîr ken. Belê. Çend gunay ke ona ser sibay kuektan mi vîr nîyamên. Narê uca ra mi yew îlham girot, siqintî bî silik yew kerg, hak pêşin ci qit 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 gêrena yew de hayk xwu ronena bena rehet. Wexto bi ê çi nîte bîn rehet. Ey maşallah. Halbukî otir nîyo ha usul. Yanî wexto yew keder merdim bi, ti ke zondeyê xwu zî xwu vîr kir. Ma amên mi vîr. Belê. Ma amên mi vîr. Nanê Ustad Bediüzzaman Hazretleri mi ra va. Va, hukmat ez eşid hepis, va hepis mi rê hol ib. Va hepis id merdim serxoş bî, kerdin mi het, şerqî vatîn, pê ez aciz ib. Va rare şewî ra herşewitî di hepisxane, va ona roj roşonon dêrî vênden, va pê ez xwu şaş bik. Va narê mi zaf miracaet Allay kerd zerrê xwu di. Va Allay mi mi rê îkram kerd. Va narê enî telebêk Osmanlıca hol nusên. Belê. Ey ame kot hepisxane. Va yazî mi çin e, nişken binus. Va narê ame, va terareklî, mirekeb yên, qelem yên, kaxit yên hedro. Va birdenbire va mi fek ra vejên, mi vatên açıldı. Va yew çî ontin mi, ma telebon zî vatên. Va çî ontin ci, vatê sey yew telebeyî nîye, sey yew xoceyê unîversîtî, vatê Türkçe xebîr de. Na tirkî yew ona nêva. Belê. Vatê bitti, vatê ma ser kerdîn, rengî bîyo sey şeway heme çift ereq pa viner. Zorlama virazîyên. Narê pêxember ma zî otir. Hela wehyî amên, ayet pêruk, "El-yewme ekmeltu lekum dînekum", o ayet Erefat nazil bi, dava sürüt. Von o roj bine hawa serda amên, qum vengên. Von ona wextik o ayet ame, tabi başka ayet iz bî. Von ba dava da ard wa dava çök bî. Dava çök bî. Von ba dava sera da hawa. Von perîşanîya wezîyetî de rengî bîyo zerd, hebe çilt ereq pa vinert. Von ma onê bîn pa çît pirê nî bîle bîyo hî ereq ra. Zorlama virazîyên ha, de be gurê Allah Teala ona. Wehyî, o wehyî û îlham iz teref Homê ra yanî. Îşte îlham iz o qede ona beze, tabi ma hende yin nîyo haşa. Belê. Yanî ona derece derece. Belê. Sıkıntı mi virazên, bi qelem defter ke rehet re. Belê. Tek rakotîn, mi pawitîn. O rarez nîyamey. Belê. Rarez nîyamey. Ehêz von ha. Belê. Mi hawa girotîn. Vatê tîya de yo xeyr esta. O rarez amên mi nêniştîn, mi ser sibay xo vîr kerd. Eyaz bî. Zaf çî bi ona nişt, zaf çî er weş. Bira mi nêzon se bî. Yew tenî va, va cindî Rehmanî tirawên bên. Ayet kot mi sere. Ana çê qaîdê marş, belê, marşê Mehmet Akif, Zazakî bi ona yew çî niştî, zaf tesîrê mi kerdbî. Mi nêzona cindon ver, mi nêzona. Îke ez nişken ridî mer pêser. Belê. Seyda, Tu molid nuşte, molide. Sobna derheq çinê tu en şîîr nuştî? Îtya ser masa de est, ene Bediul Enba, Enba fi Hayatil Enbiya. Enbiya. Ha. Ene çend cildî yo? Ene çar ama 50 peyxamber. 50 peyxamber muallim ha. Belê. Muallim vera Adem, peya Muhammed Mustafa. Enî ma zonî, nomeyê, çî. Yanî nome xerîb a tedî. Belê. Zaf nome xerîb a tedî. Belê. Mesela Quran çinik, Simarul Yani'e. Enî kitab ça ra kot mi dest? Mi Seyde Şêx Mehmed Emîn het wendîn, va enî kitab şerîet yo. Seyda Mehmed Emîn Er. Er. Ha. Belê. Mi yê het wendîn, va enî kitab, va ma Henefî, va enî fiqh Şafiî, va qisim îbadet têna. Yanî heta hec a tede. Dêvajê yi di 32 şerîet mursela nuştî. Her yo nomo xerîb. Her yo nomo xerîb. Mesela, Nuh ra pey Nuh ra pey enê nomey her tarîx iz nunusû. O Simarul Yani'e mi rê zaf bi destek. Qey enê şîîran mi rê bi destek. 50 peyxamber û muallim. Belê. Nomeyê Homay nomo ra vêr. Nomeyê Homay nomo ra vêr. Nomeyê zaf, nomeyê weş. Vêr heme nome, nomeyê Homay. Nomeyê Homay nomo ra vêr. Pê nomeyê Homay aken bêr. Pê nomeyê Homay don xebêr. Xeyal xwu dir dinya ken seyr. Dinya ken seyr. Adem û Şît. Bu Adem û Şît hem Enûs Qeynan. Enûs Qeynan ku? Enûs laj Adem o. Laj Şît o. Qeynan laj Enûs o. Belê. Mehyayîl yerd Îdrîs bizan. Îdrîs laj Adem nîyo ha. Belê. Pêr pernon. Meto Şelah, Meto Şelah. Enî yo peyxamber, Lemek pî Nuhî yo. To nivon Labek, to nivon Lemek. Biwon muallim ilm û irfan. Desin eno bi Nuh Necî. Necî weş û gemî nicî. Heşte merdim Îslam vicî, kafira, kafiron va, ti bî gecî. Ti bî gecî. Ti bî gecî. Belê. Erfehşed, namê peyxamberî yo. Hem Şalix, Abir, peyxamber, Falix, peyxamber, Erxû, peyxamber, Sarix, peyxamber, Sabir, peyxamber, Nahur, peyxamber, Hûd, resa Hûd ya. Belê. Ilmid mahir, yin pê ilmî, ilim ker zahir. Çito mo Salih, Salih nameya Quran do. Salih, Xelîl, Lut, Îsmaîl, Îshaq, Yaqub, Yusuf, Kamil, Eyüp, Zülkif, ilmid Amil. Amil, hemîn ra, hemîn or emîn, amên Cebraîl. Şueyb Kelim, Kelim Musa. Şueyb Kelim, Harun Selim, Harun Helim, Yuşa Xidir, Yuşa wazê Hezret Musa yo. Xidir, çiqas Elîm, Kalib, Kalib iz peyxamber, Hezqîl iz peyxamber. Belê. Kalib, Hezqîl, İlyas, Selim. Selim, Elneşa, Yunus, Kalb Elîm. Kalb Elîm. Kalbî Elîm. Yunus bidî kot bidî bahsî kalbî bi Elîm. Elîm. Şem'un hem Davud Süleyman, ay çoresin Hekîm Lokman, çoresin ha. Çoresin Hekîm Lokman. Nene heto etya wan barun 50, 50 tir Mihemed. Maşallah. Bu enî ayrî minîş. Nare Hazreti Adem, ve alleme Ademel esma kullaha. Belê. Adem ra pê texmînen, texmînen çend hezar beyt tu nuşt heta inkê? Me zaf nuşt. Yusuf Zelîxa, boy ke ez gêra mi nêdî. Mi de est. Tu de est? Ê. Ha. Fotoğraf ma pire de ye. Ha. Ha, tu do. Bo o ayrî yo. Eke Yusuf ame mi hêna ayrî Yusuf nîş. Belê. Ew binê daha zêd. Belê. Îlava kerd. Nare Yusuf Züleyxa çend gelek merdimo zî wendo. Ha. Ha. Inkê bîyo vila, epey bîyo meşhur. Ha. Nare Hezret Hemze. Belê. Uhud weqasî. Ew zî musteqîl o kitab. Belê. Ez gêra mi nêzon. Est. Tu ke vila est. Ha. Kot ma dest. Est, ha. Nare zaf Hesen Hüseyin. Hezret Hesen, Hezret Hüseyin est. Ha, Qesîdeyê Medîne, Qesîdeyê Mekkî, ayrî, ê pir ayrî est. Qesîdeyê Zikir Homayê. Yanî ma eşkên vaj pê henzaro beyt tu nuşt. Zaf, zaf, belê. Henzar ra zî. Pê henzaro. Yo çend, yo kitab tu vecîyo mi dîyo. Ha. O kitab tu daha vercu vecîya mi dîyo. Înşallah nizdî ra en çîz vecîyen. Eniz vecîyen. Eniz înşallah vecîyen. Mi derdê mi vatê ino ra şiba Osmanlıca biniştîn. Belê. Sade Osman, Latin nîyon nîyez. Belê. Ey ra xwî mîyun. Ona rê ustad von. Yo pel, yo pel Osmanlı. Osmanlı, aynı, yo pel Latin. Yo pel Latin. Ewiz bi, ewiz bi. Nare yo nusxa tira bidim mi, va mi ez von, ez xwu rê biwon. Nare enê laj mi o yenî ya zî ra biwon. Belê. Ona rê bazî demek wê şima şi sektor tu dî vat ba yarım kêd zêd do çi ba kêd vila. Ê, ben vila înşallah. Ha. O wext reis, en reis ma belediye darenî, ha. Zeki Bey söz da va ma çî kên va ma yardım kên. Yardım kên, ha. Üniversite ra ez hoce sur xebtîyen înşallah en Qisasül Enbiya en vecen. Artuk Üniversitesi Mardin eşya. Belê. Eşya uca zî ton şehir bi bî, bi ser amê pêser. Nare ez edelnen mi, va wellahî qaz mi çin, niştêne mi çin. Bibîn ez elên. Belê. Yanî ki zerrê mi en rezon nê şima ra ver ha. Belê. Yanî parna mi vatê ez şêr Mardin, ez êna berî uca. Ma şin, ma pîya şin înşallah. Teslim yin ke nê nê. Ez ên eki Bediüzzaman mi ra va wekîl mi ti, wekîl mi ti. Înşallah. Ez tu emîn ha. Înşallah. Ha. Îtya zaten ma tabe ke se ma erşawên, yine biz ma erşawên, herkes îstîfade ken. Hocam, ti herf latînkî ti ninusên çi? Herf latîn Risalet Hezret Elî yo şîîrê yê ustad girota. Von hurufu ucmîn. Ucm cem ecemî. Belê. Herf ecemî, hurufu ucmîn suttiret testîra. Bir satır sıralî. Bate bihel emîr wel feqîra. Emîr zengîn, feqîr îz feqîr. Narê Mustafa Kemal newe veca gece dersî vêt. Belê. O gece dersî vano bate. Bidê bate rakewt, gece dersî. Belê. Nere yona nusxet bîyo erebî. Belê. Bitte. Bitte. Bitte zorleme. Belê. Yani zorleme, hem zorleme kerd mecburî, hem gece dersleri. Nare von ona, nare ey ra von Hezret Elî herfan Latînî çî kerd, boz kerd. Nare ê ke boz mistirayon, yo şoa rakewta, mi Îzmîr dî, mi Îzmîr nîdî wekîya. Mi Îzmîr dî, mi va konca, va Îzmîr. Feqet bîney zaf, binare zaf mi ra êsî. Yew lewha pîl qasî mi d va 29 herf va tede ene va biwon. Ma A, B, C heta Z wend, 29 herf, mi yew herf nêzonay. Eya herf bo ona sey lomya, yew noqta sora. J herfî ya. Nare cendirma û wexto zonikê parisxayên sur, jandarme niştî. Belê. Ame kê Zülfü Eşe mi va Mehmud Axa ra tu paris mekteb wûn. Eya çi herf a? Va J herfî, jandarme. Ma von jandarme, va C nû, J. Jandarme. Eya herf tena emusa. Yo so o yazî mi wend, emusa yenî yazî. Îke nusen ha. Ti eşkên binus. Ha, nusen. Şiîr xwu tu pê Osmanlıkî, herf Osmanlıkî tu nuştî. Mi inî, mi rê o rehet yon ez î nusen. Ay nusen. Rehet yon. Belê. En şiîr tu en kede. Mi mekteb niwon, henek Latînkî binus. Pîyoreyîn herfî îna herf Osmanlıkî en qede. Xetî zî rind o, weş ke eşkên rehet bon. Yalnız o wexto qelemê, ene, qamiş bî, ma bên murekkebir, zaf înce mi terdî, zaf mi înce nişt. Eke hen bîyo ke nişker o yazî xo biwon. Nare mayî gözlüğün çik. Îtya çina nusen ti mar bon. Gözlüğê ti. Ha. Ti wazenî. Ti wazenî bero akî. Ti wazen cewhero cakî. Biwon enî zazakî. Zerrê nê zazon şakî. Zerrê nê şakî. Zerrê nê zazon. Ete yona çiyoruz. Komşunda. Ne? Çinî yo. Acaba ana ya? Ha, ha, aya peyen ha. Ina peyin. Ha, mewlid. Ina çina duay. Duay mewlid. Maşallah. O mewlid eno. Ha. Wazen cewheron akî. Wazen çimon xo akî. Wazen cewheron cakî. Wazen zerrê xo şakî. Biwon mewlid zazakî. Eno esero xerîb, Homay mi kerdo nesîb, Homay Mihemed kerdo hebîb, Mihemed Mustefa edîb. Mihemed cewheron, cewher cewheron. Mihemed madenê xeberon, Mihemed tacê pêxemberon, Homay Quran id kerd pîl eseron. Mihemed Elî Hunî, keşke mi fexranî binî. Ma ên nusen ên. Belê, belê. Ene em qede. Hocam. Narê mi zaf rehet î. Hala kom wonen, won mesela mewlid kurmancî, yanî emsalsiz yo mewlid. Belê. Mêrik şaîr mezbut, feqet edebîyat tede zaf. Belê. Farisî, Türkçe, belê, çin Erebî. Mewlid Seydey Xasî, giron. Yî de yîz giron. Ha, yîz giron. Vun enê tu sade o. Sade o. Verê ena sadeyî bu tu ça de arda. Pê düşünce nîyo ha. Ona yên mi vîr a, ona nişen. Belê. Pê düşünce bi. Enê çî zî, enê esasen Süleyman Çelebi zî mewlidî sade o. Rehet fom ben. Süleyman Çelebi zî. Binê sade eşî. Sade o. Rehet fom ben. Kelîmê gironî, îna manê zaf giron tê çinî. Mi yew xeta nîyet kerd, mi nêzana xeta. Estağfurullah. Mi va ez mewlid yê Türkçe binus, feqet daha sade bikî. Mi eya şo yo lapat wer. Enê çi? Enê Süleyman Çelebi. Çelebi. He. Niye? Yi ra daha sade niben. Ne? Zaf sade. Hewa nibi. Niye? Hewa nibi. Nibi, ne. Hewan Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Fom ben. Ne? Allah adı olsa her işin önü, her gizepter olmaya anın sonu. Yani rahat fom ben. Enê ra mesela 15 serre nişt. İmam Ulu Camii Bursa. Belê, belê. 15 serre nişt. Tarîx yi amido. Belê. Başka tarîx niwen. Wan 812'dir tarîxî, 800 a 1000 ra ver ha. Belê. Yazî çî, tarîx Osmanlî. Von 812'dir tarîxî, Bursa'da oldu tamam bil ey ehî. Belê. Yew mewlid mi dî, kenareyê mewlid ey pêl bînî tarîx yo. Enû zor ça ra kot mi dest, mi nîyebi. Eki de bena nêzon a ça do. Hocam, yani enê yî sade û weş û, yani ki onîn reşta weş, enê molidê Kurmancî zî. Wela wê zî weş. Hemd bê hed bê Xudayê alemîn, ew Xudayê daye me dînê mubîn. Em kirina ummeta xeyrul beşer, tabiê wê, muqtedayê nam we weş. Ya, zaf weş. Enê Ehmedê Xasî zî maneyê xo rîya, feqet aheng şiîrî zaf weş. Ha, ez pê nomê Homay îbtida keda, raziqê xason Muhammed pîya kena. Zaf weş. Yanî mermon talebeyê mi dî, belê, wefatî ra pê tonîn, va ma yê het wend, va qeydê yî ra va ke wonên. Hevak wendîn merim, ruh merim helî. Îtya zî çend mala estî, rind onên, weş onên, zonî. Maneyî zî, maneyî yo yo ca zaf xwerî ya ki, ez a Sêrt da, lazim cir. Ez a Kurtalon da pê tîron şiya, ez nişin Sêrt, ez hêna agêren Weysel Qeranî. Mi de yewna merim Urfayij vîja Kurmanc, va ê şil va erebe şi. Mi va yew erebe taksî vên, mi va ma pîya pero din ma şîn. Şo ame va taksî hedre ya. Taksî ard, ez pey di winîşta, wî kiştê şofêrî di winîşt, ma bazar iz nikerd. Mi va çi don bid, vera aker mewlid Kurmancî. Heyat de o veng, o aheng mi neşinawit. Belê. Hesir ma ona xur xur sey varon amên war, ma heton resey Weysel Qeranî mewlid qedîya. Belê. Mewlid qedîya, mi dest xo eşt pero, mêrik mi ra ona kerd şi. Belê. Çi zerrê zîyaret, şofêrî di mi nîdî. Ez bad hêna şa zîyaret mi mêrikî zî nîdî. Ma perê zî nidey. Belê. Mi nêzana o çi merdim bi. Belê. Hezret Xidir bi, hol Allah zafî ki dinya ra, narî o mewlid Kurmancî mi uca di gösterî kerd. Heyat di mi ona yew veng, ona yew aheng mi nîdî. Çî Sarcon ra Mala Nurî est. Mala Nurî wîz Mewlid Ehmedê Xasî zaf weş ome. Allah Allah. Mi gueştarî ke ina ki qeyil heta peynî gueştarî bik. Ya Mala Mehmed çiney? Mala Mehmed Muradonî. Nê, nê, nê. O yona ata yo dew esta, hanê. Werê ey wendîn za weş wendî. Ey za weş wendî. Est çend ya ezber wendîn, maşallah. Weş onên. Yo xizmet yanî, înson mewlidu de, înson yo ben wesîle yen yo ca. Ya wellahî ben wesîle eşq peyxamber ser ki qeyil ki ona vat heme pê cildon ra kitab dik ki sonî îna bon ki ona ver bimir. Belê, belê. Hocam, ma tu rê teşekur kên. Ma tu teklîf ke, tu ome, tu ma rê sohbet ke. Hem ma derheq heyat tu persê, hem tarîx ma, en welat ma se bîyo, çi bîyo. Allah şükür. Ma ayî persê. Üstad vun, Allah'a hamd ediyorum, beni bana beğendirmemiş. Ben beni beğenmiyorum, beni beğenenleri beğenmiyorum. Narê ê ki milet vona, ez çirê qil qeder ez nivon ez şêr bino. Ez vona ene lutf kerê xo ra Allah ona kerd. Ne mi di herf yo ders wendîyen, di herf ya. Rêjî, rêjî heto şon. Ez pixm bîya, en fehm çîne bi. Allah se kerd ona nîyozo. Belê. İşte. Înşallah yo yo wext ma tu dawet kenî, ma îna sohbet kenî. Ya wellahî. Ma tu ra, tecrube tu ra îstîfade kenî, îlim tu ra îstîfade kenî. Kaşka manewîyat. 20 serr ene ra ver ba yo bina behsê. Hocam, 1907 ra nat ez a gueştarîyê tu ken. Wellahî. Ben çend ser? 1907, 30 uca, 25 serr ez gueştarîyê tu ken. Ez ama 12 serre bîya mi gueştarîyê tu kerda, heta inkê ma gueştarîyê tu kerda. Ez tu rê hurmet ken, temaşekar ezîz, înşallah yona programid